berbagai perilaku yang belum sesuai dengan agama masih banyak di masyarakat. Maka beliau kemudian berdakwah di masyarakat, dan beliau ini terkenal dengan orang yang lembut dalam berdakwah. Ada cerita. Maka tidak berjumpa langsung. Namun beliau ini hidup di kampung, mengabdikan diri di kampung, dan dulu di masyarakat beliau masih banyak orang, kalau anak muda hobi berjudi, berkeluyuran, duduk-duduk di pinggir jalan. Berbagai perilaku yang belum sesuai dengan agama masih banyak di masyarakat. Maka beliau kemudian berdakwah di masyarakat, dan beliau ini terkenal dengan orang yang lembut dalam berdakwah. Ada cerita, ada anak-anak muda ini kan hobi sabung ayam. Ketika akan berangkat, mudah-mudahan malam kita sabung ayam, kita singgah ke Tuan Syekh, didoakan Tuan Syekh. Singgah mereka ke Tuan Syekh Abdul Rahman, oleh beliau memang didoakan. Rupa-rupanya doa kau dapat hidayah orang tadi. Dibawa ayam bertanya, mana pula ayam tadi? Akhirnya anak muda tadi merasa simpati, merasa tertarik, sehingga seringlah ikut untuk bermajlis dengan Syekh Abdul Rahman. Sehingga di masa beliau, surau ini, di daerah ini buat surau, didatangi oleh para santri bahasa sekarang, kurang siap bahasa dahulu. Dan beliau ini merintis model pesantren modern yang tidak seperti surau-surau lain. Artinya fasilitasnya ada asrama, ada surau, ada tempat belajar. Itu lebih lengkap, mirip seperti sistem pesantren hari ini. Sehingga para ahli sejarah, termasuk Profesor Arjumardi Asra yang rektor UIN dulu, mengatakan beliau inilah perintis model pesantren di Indonesia. Antara model pesantren sekarang berkembang itu, beliau yang memberikan contoh, beliau pelopor. Dan anak beliau yang setelah situ, Syekh Muhammad Arsyad, itu masih ini sepupu dengan Bung Hatta ya. Paman dari buah Bung Hatta. Beliau itu menghidupkan surau yang dihidupkan oleh Syekh Abdul Rahman, sehingga santrinya sampai ribuan datang dari Asia Tenggara. Dan kelebihan Syekh Abdul Rahman ini ahli qiraat yang 7. Hingga baca Quran dengan berbagai cara qiraat itu beliau pakarnya. Maka para ahli sejarah yang membukukan manuskrip itu masih punya catatan Al-Quran yang beliau tulis sendiri, ditulis oleh Syekh Abdul Rahman ahli qiraat. Beliau ulama dengan ilmu fikih, dengan ilmu bahasa Arab, dengan ilmu tasawuf. Juga kepakaran yang menonjol dibanding yang lain adalah ilmu qiraat. Itu kelebihan beliau. Jadi di awal abad 19 dulu, ibu-ibu memuliakan Allah, di Sumatera Tengah, Riau, Minang dan sekitarnya itu banyak ulama besar dengan murid yang sangat banyak, dan mereka punya karamah. Nah, yang terakhir kita kunjungi Syekh Abdul Rahman bin Abdullah yang merupakan kakek dari Bung Hatta. Bung Hatta kenal dulu?